Ag ei crydd i Hwlffordd wedi anelu at Bacon, penniad pwysig allan gan Stevenson. Walter sy'n troi, nôl i'r canol, penniad lawr, arbediad da. Ben Amon oedd ar penniad ac arbediad arbennig gan Jack Flint. Ifan Not yn mynd yn hir gyda'r gwynt cryf y tu ôl iddo fe. O, cyffyrddiad cynta hyfryd gan Corey Shepherd. Mae'n parhau ar symudiad yma. Owain Jones! O, arbediad da arall gan Jack Flint. Ond Corey Shepherd yng nghanol popeth. Cyffyrddiad cynta hyfryd ganddo fe, gynnar bast i fewn i ryddhau Owain Jones ar ei drod chwith. Oedd yr ergyd ar darget. Hawkins mewn ac yna Walters! Ac am y trydydd tro mewn cwarter awr, mae Flint, Jack Flint yn y gôl, yn arbed yn dda. Hughes heibio i Jacob Bacon mor rwydd, mae di agor lan i Hughes. Mae'n dewis y bas at Burke. Burke ar ei drod chwith, croesi'n ishel. Blan trod gan Stevenson. Hughes eto, ac mae mewn, mae'n gwyro heibio i Dylan Rhys. Bydd Ben Hughes yn hawlio'r gôl ar Flint yn erbyn rhediad y chwarae sydd wedi mynd ar y blaen. Chwarae hyfryd gan yr ymwelwyr. McCarthy gyda Hwlffordd yn ceisio taro nôl nhw sydd yn chwarae gyda'r ymodau yn yr hanner cynta yma. Dyma Abruzzi'n croesi. O'r cyffyrddiad hyfryd gan Ben Amon. A nid yma tro cynta, Jack Flint yn arbed y Flint, a mae'n arbediad gorau'r gêm. Maen nhw'n ennill y frwydr yng nghanol y Flint, a maen nhw'n chwarae'r bêl ymlaen at Hughes. Hughes yn edrych am ei ail, ond yn tynnu'r ergyd trod dde, chydig heibio'r postyn. Phillips, Macwyr y Miti'n tynnu ar ei gris, yn chwaraewch ymlaen. Meddai Bryn Markham Jones, a dyma Aberdaki. O, Aberdaki, mae hwnna'n dacl hyll. A mae'r garden yn dod allan o ran Dylan Rhys. A cerdyn melyn i wy. Wel, nath Aberdaki hedfan trwy'r awyr yn dilyn y drosedd yna gan Dylan Rhys. O, camgymeriad gan Bacon. Canavan yn dwy'n y ben, cyfle emergyd neu pas dda. Mewn i drad Aberdaki at Stevenson! Ac unwaith eto mae'r Flint yn wasraffus o flaen gôl. Phillips yn croesi, a dyma Stevenson. Mae Bryn Markham Jones yn edrych ar y sefyllfa. Stevenson i'r llawr o dan bwysau gan Bacon. A digwyddiad dadleuol arall. Mae Stevenson yn parhau ar lawr yn y cwrt bach. Mae Jack Thorne yn sgrichen am y bêl. Mae'n dewis Ben Woolham am y bas nesaf. Woolham wedi parhau ei rediad. Woolham, a mae mewn i ddwylo diogel Ifan Not, yn symudiad hyfryd arall gan yr ymwelwyr. Dyma Stevenson at Canavan, sgiliau hyfryd i ddod o hyd i Hughes. Eto mae Burke ar garlam tu allan dde fe, mae'n curo Macwyr y Miti, mae'n curo Rhys, mae Ben Hughes. Bale yn torri'n garedig at Canavan. Ergyd dda gan Jake Canavan yn ishel. Hwlffordd yn chwarae mewn i amodau. Y gwynt cryf yma. Abruzzi yn croesi. Oedd na lawie, mi oedd yr oedd yn wir yn erbyn y capten Harry Owen. Yn eiliadau cynta'r ail hanner, y croesiad gan Abruzzi yn tasgu lan oddi ar yr wyneb llithrig. Amon o'r smotyn. Amon yn erbyn y bar ac i mewn yn curo Jack Flint. Mae Hwlffordd yn gyfartal o fewn munud yma i gychwyn yr ail hanner. Hwlffordd 1, y Flint 1. Jack Thorne o bellter, o, chydig dros y trawst oedd hi werth ergyd gyda'r gwynt cryf y tu ôl iddo fe. Canavan yn manteisio, fe geith e ail gyfle. Mae'n gadael y bêl i Aberdaki. Aberdaki'n creu lle, bêl yn gwyro ac angen yr arbediad gan Ifan Not a Chic Gornel i'r Flint. A mae patrwm yr ail hanner yn dilyn patrwm yr hanner cynta. Hwlffordd yn cychwyn yn dda, ac yna Flint yn dod yn fwy i mewn i'r gêm.
Eto Hwlffordd yn ildio'r meddiant. Maen nhw mor ansicr yn y cefn. Stevenson! A mae Stevenson ar y cyffyrddiad cynta'n rheoli'n wych a gyda'r ail yn curo i fan not. Mae'r Fflint yn heiddiannol ar y blaen a chydig dros 10 munud yn weddill. Hwlffordd 1, y Fflint 2. A Brwsi braidd yn ffodus fanna. Ond dim trosedd ar y Brwsi gan Ben Hughes. Chwaraewch ymlaen medde Bryn Markham Jones. Bale gan Phillips. Phillips at Woolham. Woolham dan bwysau. Mae'n cadw'r meddiant. A'r sodliad gan Stevenson. A mae wedi sgorio 2 mewn 2 funud. Abadaki ar cyffyrddiad. A'r sodliad gan Stevenson heibio i fan not. A rhaid nawr bod y pwyntiau'n saff. Shepherd heibio i Harry Owen mewn y cwrt Cosby. A mae yna drosedd ymyl y cwrt Cosby. A fe fydd yna gerdyn melyn fan hyn i Harry Owen. O, mae'n gerdyn coch. Coch yn syth i gapten y Fflint. Ond Harry Owen dal i gwyno. Ond cerdyn coch yw penderfyniad Bryn Markham Jones. Wel, bydd e gôl yn ôl nawr i Hwlffordd yn gwneud pethau'n ddiddorol. O, arbediad rhagorol arall gan Jack Flint. Yr ergyd gan Corey Shepherd wedi anelu i'r gornel isiau 'na.